Nyob zoo lub sij hawm tshiab rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nawb. Lub sij hawm no ces twb yuav tsaus ntuj na cov phooj ywg na, ces lub nkoj loj loj los pem hauv dej los txog ntawm no na. Xyov nws tuaj mus hauj lwm dab tsi los txog ntawm no na. Ces dej twb nqig tas tshuav tus niam dej no xwb, tiam sis lub nkoj loj no tseem khiav tau tuaj mus na cov phooj ywg na. Coj nej sib cog saib lub nkoj loj no na. Tus nkoj loj no mas pom puag nram Nab Khwj thiaj pom muaj xwb, tiam sis cas lub nkoj loj no kuj tuaj txog ntawm no thiab na cov phooj ywg na. Khiav nkhaus mus no dej sab zis xwb na. Nkoj loj no dej sab zis no xwb, xyov yog mus dab tsi los na. Dej tawg plo no xwb na. Cab ib lub xwb, cab ib lub nkoj me thiab. Ub, ntxim zoo caij kawg cov phooj ywg. Ntxim zoo caij kawg thiab. Mus lauj, mus rau nram qab deg lauj. Mus rau qab deg lauj. Cov nkoj no thaum peb nyob mas peb tseem nyob ntawm pas dej tauv no mas peb caij cov nkoj no mus puag nram Vias xwb na, mus Thab Laj, nram Thab Laj xwb na. Nkhaus puag tim pob rhab liab rau tim no los mus rau puag nram lub nkoj me nram no. Saum tej no ces ua liaj ua teb, cuag tsi saum tej no xwb na cov phooj ywg na. Yog puag pem hauv dej na, pem nroog Loob Xas nyob pem no na cov phooj ywg na. Lawv rau siab ntso tuaj nplawm ntses xwb na. Peb kuj tseem nuv ntses coob coob los kawg na, tswv tom ntej tom lub tsheb sab tod los tseem nyob, ho tswv nyob npuab ntawm peb no los kuj tseem nyob, ho cov nyob puag tim lub pob tsag sab tim no los nyob, ho muaj ib co nyob sab puag tim no los ub, tej tus ntses dhia haib tag tag yom. Muaj ceem li tiag, ib co kuj nyob rau sab puag tim no thiab na. Peb nyob coob coob no ces peb yeej tseem nyob rawv lom zem ntws xwb. Twb muab rhais nqa rawv ntawm no ne, lawv ces tuaj cuab moo na, lawv tuaj cuab moo, tus poj niam cuab moo, tus txiv tsav nkoj na. Lub nkoj no ces tus txiv tsav ces tus niam cuab moo no, poj niam keej cuab moo kawg. Kuv tus txiv tsev ces mus suav moo puag nram no. Xyov cia kuv tus txiv tsev mus suav seb puas mag na. Suav moo puag nram no. Tsaus ntuj los pom lawv tej liaj tej teb tim tej roob no zoo nkauj kawg nkaus li. Ub, ces tuaj cuab moo tas ces puab pais lauj. Puab cuab moo tag ces puab pais cuab lwm qhov lawm thiab no na. Kuv tus txiv tsev ces mus suav moo puag nram no. Hnub txiv hluas peb tuaj dej tseem twb tsis tau puv ntau lub tsag no na, hnub kuv tus txiv tsev thiab txiv hluas peb tuaj txog ces dej tseem nyob puag nram taum nroj nram no na. Dej tseem nyob puag nram taum nroj es puag nram kuv tus ntiv tes nrad na yom. Ces peb tseem mus phais ntses rau hauv qhov tiaj tiaj hauv hav nyom hauv, peb tseem pov cov nyuv ov rau puag nram es cov taum nroj no nram hav nrad. Es hnub ob hnub no xwb, ob hnub peb hnub no xwb dej twb puv li no tiag, dej loj tiag tiag. Ho nram lub pob dua no ces xav maj nyab los ti nkaus pem no na. Hnub txiv hluas tuaj es peb tuaj mus 9 moos es peb tuaj es lub pob dua no twb tsis tau nyab li na. Coj peb mus saib ua ke na, thiaj nej thiaj paub hais tias dej puv sai npaum cas. Hnub es txiv hluas tuaj ces Vauv Coob peb nrog nkawd tuaj 9 moos ces tej no peb twb tseem pais rau pob nram ub nrad, dej twb tsis tau los txog no. Peb tuaj 9 moos peb tseem kwm kwm rau taug ntug qhov no rau pob nrad, rau pob nram hav, dej tseem nyob pob nrad na, ces peb tseem kwm kwm dej pob nrad los. Ces ob niag 9 moos ces dej twb tsis tau nyab loj npaum no na. Ob, dej nyab sai tiag tiag os. Kuv tus txiv tsev ces muab kuv tus txiv tsev cov khaub ncaws hle cia no tsam ntub tag no ces kuv tus txiv tsev pais pob nrad ub. Hnub peb tuaj tej no dej twb tsis tau nyab na cov phooj ywg. Dej nyab sai tshaj plaws li os. Tej no ces hnub peb tuaj ces dej twb tsis tau nyab ti tej no thiab, dej tseem nyob deb deb pob nrad. Ob hnub no xwb ces dej twb txog ntua tej no lauj. Dej nyab zus nyab zus nyab zus nyab zus li na. Dej ces puv zus puv zus puv zus puv zus puv zus tuaj li tau dej puv sai npaum no. Haib tiag tiag lawm. Dej puv tshaj plaws li. Kuv tus txiv tsev ces kwm lub tiaj no pog nrad. Tshuav lub pob roob saum no xwb cov phooj ywg. Ob lub tsheb pem ko puas yog Vauv Kaub ne? Puas yog Vauv Kaub xa kua txob thiab nqa thee tuaj rau peb os. Pais pem no saib puas yog Vauv Kaub. Tsis yog, Hmoob xwb hos. Ib pliag saib kuv tus txiv tsev los saib ho puas laib li cas thiab na. Ib pliag saib los ho puas laib ntses li cas thiab, laib los mam tsom tsom rau nej saib thiab. Hais tias peb tuaj 9 moos es mag cov ntses zoo li cas no na. Twb rov qab mag kiag ib tug thiab na. Rov qab mag kiag ib tug ces Vauv Coob twb muab daws tso rau hauv lub tham nab kuab no lawm, mag lawm ib tug loj tsawv na. Ho kuv kuj rauv laib taws pem no thiab, peb mus saib kuv lub qhov cub os, nyob nram ntug dej no ces peb ua noj li no xwb na. Tseem tos Vauv Kaub nkawd tsis tau xa peb cov theej tuaj txog thiab kua txob tuaj txog li. Es kuv rauv taws cia nkawd xa theej tuaj txog ces peb muab tib qho theej rauv li ces peb thiaj li ci ntses noj thiab no ces kuv rauv taws tos yom. Rauv taws tos ua ntej na. Ob cov no tshem rau tshav kiag tshav ntuj kub kub tes. Rauv taws, rauv taws, ib pliag Vauv Kaub nkawd tuaj txog ces muab theej tso rau ces peb thiaj li laib ci ntses noj. Tsis kom ciaj zog mas. Tsis kom ciaj zog, koj nqa mus txog pem mas tsis tuag. Yog tias haus mas nqus kiag mas yeej tsis tuag li ntag. Twb yuav tsaus ntuj na, tsam no ces twb tsaus ntuj zog lawm, tsaus ntuj zog lawm. Yog li peb hais nim ib sij ib hnub ib sij ib hmo ces phooj ywg yus nyob nram tsev, ua li hais tej hnub yus nyob xwb ntev ntev, tej hnub yus tuaj ua dej ua num li no ces yus tuaj nuv ntses no ua li peb hais yus kuj kub siab nuv ntses zoo nkaus ib hnub ib pliag xwb. Pw ib hmos los maj maj nuv ntses mas nim laj laj tau kaj ntug sawv ntxov tsees xwb ces nuv nuv ib pliag tsis nco qab nws xwb ces twb Lig lig lawm thiab no, peb twb noj mov lig lig yom, es hnub no peb noj ob pluag mov xwb os. Es twb tsaus ntuj zuag lawm na. Tsam no ces twb 6 moo pais lawm. Txiv hluas nkawd kuj hu tuaj rau wb hais tias txiv hluas Meej thiab txiv hluas Xub nkawd yuav pais tsev no na. Nkawd pais tsev nkawd yuav xa ib qho nyiaj coj mus rau me nyuam yaus kawm ntawv yuav ris yuav tsho, ob tug mam rov qab tuaj. Ces ob tug pais na, ob tug pais rau puag pem tsev li ob hmo peb hmo ob tug mam rov qab tuaj no na. Ces peb kuj hais tias ob tug pais tsev lawm ces peb nyob li no ib ob hnub nuv ntses ob niag tuaj ces peb mam li mus thiab, rau qhov peb mus txog los lawv tsis nyob txhij ces peb tsis tau laib ua hauj lwm thiab ces peb tseem xav nuv ntses ces peb lam nyob li no nuv ntses os, rau qhov tias mus txog nram tsev los lawv tsis nyob thiab. Peb mus txog nram tsev ces txom txom nyem zaub noj thiab, laj laj mus nrhiav zaub noj kawg nkaus li os. Muab me lawv tag kis yog laib ntses ces ntshe muab phais nraub qaum xwb os. Muab phais muab xav kav xim coj los tso rau tej no peb muab zab. Rov qab nuv ntses dua na, yuav tsaus ntuj lawm ces rau rau siab nuv. Peb twb yuav npaj hmo noj ces twb yuav nuv ntses ib pliag no xwb ces nuv nuv twg ntses tsis tom lawm ces tsum lawm xwb tiag. Ob niag pem ko khwv khwv li nkawd puas yog ne yom? Tsis muaj kua txob noj li lawm hab ces tos laib kua txob thiab laib thee tso. Yog tuav kua txob ntsw ntses thiaj li noj mov qab. Lawv ces yeej tseem nrog peb nyob nplawg ntiab tej no na, ib lub tsheb nyob puag tim ces pais tsev lawm. Ces nyob puag tim pob tsag tid los kuj tseem nyob thiab. Nuv ntses muaj siab tiag tiag, yog tsis muaj siab mas yeej tsis ua npaum no li cov phooj ywg sawv daws. Peb li ces ib rooj ces lub 1000 ces peb yeej tseem siv plaub rooj li qub xwb na. Kuv kuj tseg lawm ob peb tug loj loj rau peb ci noj. Kuv phais cov me me xwb, kuv tseg cov loj loj peb ci noj no ces kuv yeej tseg cov me me. Ob lub niag tid tsis yog vauv Kiaub nkawd twb rov qab es los. Tej ua kiag tsheb ua si xwb. Kuv twb hu tsis teb li na. Kuv yuav rov qab hu seb puas laib rau niag ntxhais Vauv Sib thiab vauv Kiaub nkawd thiab, seb nkawd puas tau los. Qab tom lauj, saib laib tus loj tus me lauj. Vauv Kiaub thiab Sib nkawd xa thee tuaj rau peb thiab lauj. Loj tiag los as ne. Kuv twb hais nej tias cov me pha cov loj ne. Ua neb nqa teg mov ntag. Ha, tus me rov qab tus hab mas. Peb twb xaiv cov me me phais cia tas, tshuav cov loj zog ko kuv peb tseg ci noj na. Rov qab nuv lawm peb tug ntxiv hab. Sib nkawd tuaj, Sib thiab vauv Kiaub nkawd tuaj nkawd nqa thee tuaj rau peb ces yuav coj thee mus tso tom qhov cub lauj. Neb puas nqa xav tuaj nqa teeb os? Nqa kawg los? Ces ob niag tuaj ces peb yuav muab thee rau tod, peb yuav rauv taws, peb yuav muab thee ci noj, rov qab ci dua tshiab na, yuav rov qab nim no nuv dua tshiab no tseem hais yuam kev ci dua tshiab. Ces rov qab nuv los pais tsev os yog. Rooj no mag na, vauv Kiaub muab hle cia ces yuav rov qab nuv dua lawv lub no pais tsev lauj. Puab tuaj nuv lawm ib qho mus noj xwb ces puab pais tsev as. Puab pais tsev, lub tsheb no na puab nyab pais tsev na. Tsis paub seb puab nuv lawm npaum cas. Rov qab mus saum moos. Lawv lub tsheb no pais tsev ces tshuav lawv tom no thiab, lub puag tim pob tsag los pais thiab, tshuav cov puag tim pob tsag ub thiab peb xwb los tshuav peb, tshuav peb plaub, peb tsw, plaub tsw. Me, peb muab ib hnab thee ntawm ko coj mus tso rau tod las. Koj mus tso tau kuv twb rov deb tawm kiag loj loj. Mas ntses ntau kawg thiab, peb twb muab cov me me phais tag. Hmo no mas peb xaiv tib co loj loj ci noj kom tsis nyog cag. Tam no mas tib co loj loj xwb. Ces pas tag ces nqa los ces tib co loj ntiv tes hab ob nti peb nti. Es kuv hais rau nkawd tias rau rau siab ntawm txhob tag kev cia siab pliag cov me me mam phais cov loj tuaj no nkag siab tsam no nws laib tib co loj loj hab. Nqa hnab teeg tom no, muaj ib hnab tso rau hauv me. Es caij ncaig tsuag tsuag peb yuav ci hmo no. Muab tso kom tag nrho ib hnab peb thiaj laib ci ntses ntau tus. Ces ib pliag ces muaj ncaig kiag ces yuav muab cov taws ko tshem kiag tag kis peb thiaj laib rau cov twj ko. Laub nthawv rau. Khaws khaws ob lub ntawm ntug ko tso rau saum kom nws caij caij ncaig. Peb yuav rauv theej, hlawv kiag rau ib pliag huaim tas peb mam li ci. Kom caij caij ncaig peb yuav ci ntses noj hmo na. Ces lub tsheb tom no ces quaj ib zaj ib zaj pa dub nciab pais tsev. Yuav tsaus ntuj tiag tiag. Ces lawv ces lees tsheb ceev li ceev xwb, yuav tsaus ntuj ces lawv maj maj li maj xwb na. Pas tag ces no tuaj nyab ib pw ntawm no, tuaj nyob no pw, lawv tuaj nyob qhov no nuv ces pas tag ces lawv ho nyab khiav pais rau pem ub ces lawv nuv pem ub tag ces lawv rov qab nyab los qhov qub dua no. Ces lawv pais tsev na. Ho vauv Coob ces yeej tseem nyob zov rawv cov npev ntawm no na, ib sij nqa ib tug thiab os, nqa tib tus loj kawg thiab. Kuv tus txiv tsev mas kuj siab mus nuv ntses, suav Hmoob ib tiag tiag thiab, pais puag nram ntau tau los li. Kuv tus txiv tsev ces tseem mus suav moo puag nram no tsis tau los, tab tom los los nrad puag nram no. Tseem mus suav moo puag nrad, lub nkoj no los tseem rau siab ntso cuab moo no thiab. Lawv tso dej loj loj los kawg li os. Tim teb teb tim tej no mas nplej ntsuab xiab xwb os. Kuv tus txiv tsev kuj mus suav moo los txog no thiab, peb mus saib puas laib na. Qhov qhawv los laib npaum cas? Xauj seb kuv tus txiv tsev mus suav moo puas laib. Lawv peb tug thiab yom. Xav dab qhov tsis laib tog raj ncu noj lauj. Thab kub, koj ncu thab kub. Laib ib qho ntses me thiab na. Kuv tus txiv tsev kuj nyuam qhuav mus suav kiag moo los txog ntua no thiab xwb. Peb ces tseem nyob pawg lug li no na. Lub sij hawm tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm, ib pliag no xwb ces peb taws teeb xwb yom, ces kuv yuav los xaiv cov ntses no coj mus las ib qho ntses ci rau peb noj na. Qhov cub twb ciaj ciaj ncaig kawg lawm. Peb ci tib co loj loj no peb noj xwb, peb tsis nyog thiab. Ci kiag plaub tug, ci kiag tsib tug no na. Kom peb noj kom tso tso plab, peb ci tsib tug no yog tias ntxim li ib pliag tsis tau noj peb los muab, mas peb ho los muab cov me me no ci thiab. Kuv yuav coj mus, nim no pleev tsev yom. Kuv coj mus pleev tsev ces kuv yuav ci xwb na, tib co ntxim qab. Cov no ces kuv txhob txwm tsis phais, kuv tseg ci peb noj xwb na. Rau qhov vauv Coob kwv kwv tuaj nrog peb nuv thiab ces kuv mus tseg cov loj loj no nuv rau peb noj thaum tshiab tshiab no thiaj qab no ces kuv coj qhov no mus nuv rau peb sawv daws noj ib pluag. Coj mus ci. Tsam no ces kuv me yuav los muab cov ntses ci na. Kuv me yuav los muab cov ntses pleev ntses thiab yuav muab coj los ci. Yog kuv phab ntses ntxim qab tiag tiag. Kuv yuav los muab cov ntses peb nuav las. Muab las saum lub rooj saum no. Tseg tus loj ko ua peb pas noj lawm. Seb neb puas ua, neb ua ces kuj tseg xwb mas. Muaj kheej qhov mas. Tshuav hauv laj mas nau, muaj mas nau tseem tshuav yom. Ces tseg tus no. Me koj tsis muab tom ntxiv. Nab tshaib plab rau nab tsis xav hais lus li lawm. Kuv mam li muab tom los ntxiv no. Muab tom tham tom los ntxiv. Hmo no mam sib ci peb noj kom pom kawg nkaus. Noj kom pom kawg nkaus. Noj thiab tsim nyog qhov yoov qhis. Meb muab pleev ntsev tag ces meb mam muab coj los ci hauv daim ntxaij na. Kuj muaj muaj ncaij ces nplai li no noj mas. Yog mas tus luj. Tus ntuj no nyiam mag cov loj a. Yuav mag cov loj loj li. Es pob tsav av koj tag. Muab qhov no mas, qhov no mas qab dua na, tab sis mas tsis muaj qhov no ces peb pleev ntses peb no no xwb los ci lawv yeej daj rhuv li thiab. Ua yog ntses. Neb muab ci kiag rau hauv daim ntxaij no. Koj tsis yog ntses, tus koj yog luj no. Ci kiag li no siav siav ces peb mam li noj hmo na. Mam li ho pem muab tod los ci ntxiv thiab, tod kuj tseem tshuav thiab. Thiaj qab tshaj plaws, hmo no peb noj ntses ci xwb. Plaub tug nkaus mas muab los ntxiv. Ntses ntxiv tso. Ci lawm cov ntses ntxim qab tshaj plaws li los cov phooj cov ywg sawv daws. Peb ces tsaus ntuj lawm ces peb yuav maub ci, peb yuav taws teeb noj lawm xwb na. Twb tsaus tsaus ntuj kawg li lawm thiab, tab sis peb ho muaj peb lub teeb ces peb mam li ua siv teeb coj los mus ci xwb na. Es kuv rauv thee ces thee twb ciaj ciaj ces kuv los muab cov twb taws tshem tag ces kuv twb los muab cov ntses ci lawm li no lawm na. Ib pliag no xwb ces maj mam ntxeev kom tej tug siav daj rwb rhuv ces peb yuav noj hmo lawm xwb na yom. Twb daj rhuv li no na, kuv twb muab ntxeev ib lwm kiag lawm thiab. Muab ntxeev kiag na. Maj mam ci maj mam ntxeev, siav mam noj. Siav ces txaus noj tsau plab npo lawm lauj. Ci ntau tshaj plaws li. Yog ntxim qab tshaj plaws kiag li. Ib pliag siav siav ces daj rhuv xwb ces yuav rau hmo noj ces nej txhua leej txhua tus nrog peb noj hmo ua ke na. Hmo no peb noj ntses ci xwb, nej sawv daws siab ntev na. Tam sim no ces cov ntses twb yuav siav os, cov ntses twb yuav siav na, cov ntses ces twb pib daj kiag daj kiag daj kiag ib sab lawm. Ib pliag no xwb ces siav kiag lawm thiab na. Ntxim qab tiag tiag. Cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, npaj siab nrog peb noj hmo na, noj hmo ntxuag ntses os. Nrog peb noj hmo na, hmo no peb tsis hau lawm na, hmo no ces peb kuj hais tias noj noj hau peb pluag thiab tsis xav noj ces cia peb ci li no noj lawm xwb no na. Qab tiag tiag li. Tsaus tsaus ntuj ces kuv taws teeb lawm xwb. Taws teeb ci xwb, tsis pom kev ub tus no cas lawm a. No los. Tus no los yuav los los, daj rhuv xwb. Qab tshaj plaws li. Ib pliag no xwb ces yuav npaj siab tais rau lub phaj ntawm no lawm thiab. Ntxuaj kom ntaiv. Hmo no mas cua tsis tuaj li txhua hmo lawm, ces ib pliag seb cua puas tuaj yom, rau qhov tias kub kub kawg li. Kub kub ho hmo no ces ntaiv hwv xwb. Wb lub xov tooj no los roj yuav tag thiab. Tus no ces kuv tus txiv tsev lawv muab laws ob sab ntsis ntshis no ua kua ib pas noj na, es thiaj tshuav sab no. Tsis muaj ciaj thiab tsis nco qab nqa ciaj tuaj ces peb phua pas xyoob tais xwb na, rau qhov kub kub tes heev thiab ces kub tes heev li ces ua no xwb. Saib saib tom no seb puas tau siav ces kuv yuav tais cov no cia lawm na. Cov no ces kuv twb xub xub ci ntev ntev los na cov no na. Tam no mas ntaiv tiag tiag li. Muab cov no tso kiag ntawm qhov ntaiv no. Muab cov no tais tag ces mam li muab tus loj loj no txav kiag rau qhov no. No los rau kiag tau, kev noj hmo na, tsaus ntuj nti xwb na. No cov ntses ces daj rhuv lawm xwb na, tseem tshuav ob peb tug nyob rau tom qhov cub thiab.